Ti koji si ovdje stigao slomljena srca. Tko se suočava s bolovima koje nitko ne vidi. Ova molitva je za vas. Nije važno što se dogodilo. Sada je vrijeme da prepustite Bogu da se brine za vaše rane. Gospodin je pastir moj, neću oskudijevati. Kao što pastir poznaje svaku ovcu po imenu, tako i Bog poznaje tebe. On vidi ono što nosiš u tišini. I obećava, nećete ostati bez smira, bez utjehe, bez mira. Gospodin je pastir moj, neću oskudijevati. Kao što pastir poznaje svaku ovcu po imenu, tako i Bog poznaje tebe. On vidi ono što nosiš u tišini. I obećava, nećete ostati bez smira, bez utjehe, bez mira. On me tjera da legnem na zelene pašnjake, on me nježno vodi do mirnih voda. Bog vas ne prisiljava. On vas vodi s ljubavlju. Usred kaosa, on priprema odmor. Mjesto mira za disanje vaše ranjene duše. Osvježi moju dušu, vodi me stazama pravde radi imena njegova. On liječi ono što iznutra boli. Operite sjećanja koja još bole. I vratite se na pravi put, jer on još uvijek ima planove za vas. Čak i da hodam dolinom sjene smrti, ne bih se bojao zla, jer ti si sa mnom, tvoj štap i tvoj štap me tješe. Da, postoje mračne doline. Ali ni u najgorem trenutku Bog vas ne napušta. On je s vama. On vas štiti. I drži te za ruku. Ti pripremaš stol preda mnom u prisutnosti mojih neprijatelja. Čak i usred borbe, Bog vas poštuje. Čak i sa suzama u očima, on kaže: moja si. A sam tebe. Napišite u komentarima, Gospodin je pastir moj. Pretplatite se na kanal kako biste primali nove molitve. Podijelite s onima koji su povrijeđeni.